Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Today in this class we are going to talk about noun phrase in noun class. This is a topic where students always get confused, but today inshallah after watching our video or after watching this video you will have clear concept about that what is noun phrase and what is noun class. But before going to discuss that, I would like to tell you about noun, that what is this. So noun is basically a part of speech. We say parts of speech, so this is one part, but this is very important part of speech. Why this is very important? Like, I want to tell you the importance of this, but why we consider noun is an important part of speech. We consider noun is an important part of speech because noun is such part of speech which is spoken for the first time by any child, by any speaker. noun एक ऐसा पार्ट ऑफ स्पीच है जो एक बच्चा जो है पहले दफा नाउन से बोलना शुरू करता है. वंस अगेन, नाउन एक ऐसा पार्ट ऑफ स्पीच है जो कि एक बच्चा पहला लफ्ज जो बोलता है वो क्या होगा? नाउन होगा. कल गुर मुंह खबर कहूँ ना नाउन बारा की माशूम च कलड़ो मने वर्ड्स दकई नो आगा नाउन्स दकई. अब वही बाबा, मामा, काका, so they are what? They are nouns basically. So noun is very important parts of speech because whenever a child speak the first word, so that is what? That is noun. Like sometime he say chocolate, sometime he say baba, sometime he say mama. So that is what? That is noun basically. Okay. So that is why it is very important part of speech. Okay. So going to define what is noun. Noun. Okay. Noun is the name of place, person or thing. You know what is name? Like how place, like for example I may say Peshawar. How person, like for example I may say Ubaid. Okay. And how thing, whenever we say things are those that we even can perceive or cannot perceive, even then they are things. Okay. Things se thing aga de kamu touch kuri shu ye kanishu touch kuri that also kirazi things kirazi tik shu. Okay. So they are what? They are basically the examples of noun. Now going toward the noun phrase. What is noun phrase? So before going to discuss what is noun phrase, we should learn what is phrase. Phrase क्या होता है? याद रखिए बेटा, आप उन्हें नाउन phrase तब अंडरस्टैंड करना होगा जब आपको phrase समझ आ जाएगी. What is phrase? So phrase is defined as group of words that do not give complete sense or meaning and function as a single unit. As a single unit. याद रखिए बेटा, प्रेस क्या होता है? ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है जो कि मुझे मीनिंग नहीं देता, लेकिन इसका फंक्शन क्या होगा? ए सिंगल यूनिट मीनिंग करेगा. यानी वो एज ए नाउन काम करेगा, या वो एज ए वर्ब काम करेगा, या वो एज ए एडवर्ब काम करेगा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? ठीक है. सो वो क्या होता है? मतलब ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है लेकिन फंक्शन एज ए सिंगल यूनिट करता है. ठीक है. ठीक है. नाउ व्हाट इज नाउन फ्रेज? नाउन फ्रेज जिस तरह मैंने आपको कहा इधर कि फ्रेज वो होता है जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, मुझे मुकम्मल मीनिंग नहीं देता और फंक्शन एज अ सिंगल यूनिट करता है. दोस्तों संग मावी फ्रेज से शेदे जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स ही मीनिंग न रखी और फंक्शन एज ए सिंगल यूनिट कई उस नाउन फ्रेज बसंग याद साथे नाउन फ्रेज क्या होता है? द फ्रेज, वो फ्रेज हैविंग नाउन एज ए हेड वर्ड. हेड वर्ड का मीनिंग वो होता है कि विदाउट दैट वर्ड इट डज नॉट गिव अस मीनिंग. अगर वो वर्ड हम इससे हटाए तो फिर मुझे वो मीनिंग नहीं देता. ठीक है.
एज हेड वर्ड इन फंक्शन एज ए सिंगल नाउन, यानी एज ए सिंगल यूनिट काम करता है, और वो यूनिट क्या होगा, ऐसा नाउन होगा. लाइक फॉर एग्जाम्पल आई में से इन द एग्जाम्पल अ वेरी टॉल गर्ल इज वॉकिंग. ओके, a very tall girl is a very tall girl. This is basically what, a noun phrase. What is the noun phrase? Gora the more than one words the देखिए गर्ल चे कम दे दा बाकी हेड वर्ड दे और दा टूल चे कम दे दामू सर सब्जेक्ट शो और दामू सर से शो वर्ब प्रेस शो मुंग सरा देखिए. So look at here, a very tall girl is basically a noun phrase. Here girl is a head word over here, because if you remove the word girl, a very tall does not give us any meaning. So that is why we say head word is what, is a noun over here. Noun phrase में head जो होगा, head word होगा, वो क्या होगा, noun होगा. इधर वो noun है, ठीक है. Now how this is a noun? Like for example, a very tall girl is walking, and now I write this sentence over here. Like for example, I say Sakila is walking. Sakila is walking. Okay, if she is very tall girl, so she will have a name, and for example, the name is what, Sakila. Do you understand me? Yes. Okay, Sakila is walking. So this is what, this is basically a noun phrase, and which was replaced by one single noun, and what is that? Sakila. Done? Okay. So this is what, this is a noun phrase. Okay. Ha. Okay. So now we are talking about a noun class. If you want to understand what is noun class, so you must understand what is class. सबसे पहले हमने क्लास को अंडरस्टैंड करना होगा. जैसे ही हम क्लास को अंडरस्टैंड करें तब हम नाउन क्लास को अंडरस्टैंड कर सकेंगे. क्लास क्या होता है, याद रखिए, क्लास को हम इस तरह डिफाइन करते हैं. क्लास, द कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट इन फाइनाइट वर्ब इज कॉल्ड क्लास. द कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट इन फाइनाइट वर्ब इज कॉल्ड क्लास. नाउ एग्जांपल, आई वुड लाइक टू गिव यू एन एग्जांपल. ही ईट्स, ही, this is what, this is a clause. She comes. You understand this or not? This is what, this is basically a clause. Okay, so now what is noun class? Remember one thing is, we can define a noun class as that the, okay, what are subordinate conjunctions? Subordinate conjunctions are that which, because, are you getting my point or not? If they are what, they are subordinate conjunction. Okay, so वो क्लास जो सबऑर्डिनेट कंजंक्शन से स्टार्ट होते हो और फंक्शन इसका क्या होता हो, एज अ नाउन, तो वो हमारे पास क्या होगा, नाउन क्लास होगा. फॉर एग्जांपल, नाउ दिस इज व्हाट, सब्जेक्ट वर्ब एंड दिस इज ऑब्जेक्ट. लुक एट हियर, सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट. नाउ रिमेंबर वन थिंग, सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट आर ऑलवेज नाउन. सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट आर ऑलवेज noun. Okay, this is basically a pronoun and this is basically a noun. Now I can change this with the noun class. Like for example, I may say I eat. Now look at here, subject verb and this is what, noun class. This, now look at, started from a subordinating conjunction having its own subject and finite verb. जो तुम सोचते हो इससे मैं नम्रत करता हूं. सब्जेक्ट वर्ब नाउन क्लास. This is what, this is a noun clause. Look at, having started from a subordinate conjunction having its subject and finite verb. Okay, so this is our today's lecture. If you have any question, so you can ask me, and those who are watching my videos, if you have any problem, any questions, you can ask me directly. And अगर आपको हमारा वीडियो अच्छे लगे, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल का आइकन दबाइए. अस्सलाम वालेकुम.